tara, tara, tara. Hoy, tara, tara, tara. Dito yung school ko dati. Dali, basketball na kayo dyan. Like, share, subscribe. Wait lang, kukuha lang ako. Dito yung dating garden. Tara guys, sunod kayo. Maraming ganito dito. Garden to dati. Yung garden moments. Tignan nyo. Nabarag ko. Garden moments to guys. Garden. Guys, tignan mo guys. So, super dami. Ito yung part Parang Christmas. Ito yung part 2 ng ano. Hindi part 2 to ng garden. Grabe, ang dami guys. Ang dami guys. Dami. Tara, shoot tayo guys. Shoot tayo. Pusot! Ako naman guys. Sayang. Wait lang. Ito naman mag guys. Shoot it. Sayang. Saba. Ay, sayang. Ano? Uy, Jong, lapit ka dito. Okay na. Mastic. Wait lang, lagay mo na. Ito. Saan ba pwede? Yan. Masyadong mababa. Lang guys. Patay ko lang guys. Okay na? Gagi. Pusot! Wala! Basket to guys. Gagi. Lang guys. Set up muna natin ang camera. Yan. Okay na guys. Tara na guys. Guys.
Napagod na ako. Laro muna siya. Ah, hirap talaga. Garden to guys. Garden, pero hindi to garden ah. Basketball kamo. Magpalamig na ako guys. Wait lang guys ah. Pangit mo. Ah! Nakakapagtatae! Ah! Panoodin nyo to hanggang dulo ah. Nung kayong nasaktakan guys. Namo, wala. Oh, wala. Guys, Papa. ako pinaka-shooter sa kanila guys. Shooter daw! Pangit Ayun nga, mo. napapagod ako, hindi. Ah, tut mo! Ito guys yung shooter ano. Yan. So guys, mamaya na kasi may dadaan na truck. So ngayon guys, pauwi na kami. Sayang nga. Eh, wait lang, papakita lang namin yung garden. Ito, nakita nyo na dyan yung part 2, diba? Yan na. Ay, yung part 1 guys. Garden 2 guys. Panoodin Wait lang nyo guys, yun. wait lang Wag guys. na, wag na. Meron pa kami pa. Ito nga guys, si Arian. Garden daw yan guys. Si Arian guys. Wait lang guys, muna ako. Wag na. Ang bastos mo. Sige guys, papakita ko na lang yung isang garden. Ito na pala guys. Guys. Ito, flowers pa po. Flower guys. Anong flower to guys? Tapos ito pa guys. Ano flower? Ang ganda ng mga garden eh. Ano sa tingin dito mo? pa, dito pa, Garden dito ba to o Dito pa. bahay ba to? Dito pa, dito pa. Tara. Dito pa, dito pa. Tara. Dito pa. Ano yan? Garden ba yan? Itambakan yan eh. Tara. Tara, garden nga to guys. Hala, may pasukan. Ang galing. Diba? Galing no. Ang galing guys oh. Hala. Patay ka dyan. Maraming duwat dito dyan. Sige guys, bye-bye na guys.